Matv^taai 1419 pin sou ninh nyei zaang, 12 zaang, yie doqc nzaangc jieqv. Yesu zoux Dingh Gong Hnoi nyei Ziouv. Beiv mangc Maako da'nyeic zaang 23, 28, Lugaa da'luoqc zaang da'yietv到da'hmz yiemc, da'yietv, 12 zaang da'yietv yiemc. Nqa'haav maiv nangc lauh, maaih norm Dingh Gong Hnoi, Yesu jiex mienh nyei mbiauh ndeic. Ninh nyei sai-gorx mbuo hnyouv sie ziouc nietv mbiauh dorv nyanc. Da'nyeic yiemc. Faa^li^si Mienh buatc ziouc gorngv mbuox Yesu, Mangc gaax, meih nyei sai-gorx mbuo hnangv naaiv nor zoux. Ninh mbuo zoux dorngc Dingh Gong Hnoi nyei leiz. Da'faam yiemc. Yesu dau, Meih mbuo maiv doqc jiex naaiv deix jauv fai? Ndaawitv Hungh caux ninh, caux gan ninh wuov deix mienh hnyouv sie nyei ziangh hoc ninh mbuo, hnangv haaix nor zoux. Da'feix yiemc. Ndaawitv bieqc zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh zorqv gengx Tin-Hungh wuov deix juov nyanc, ninh caux ninh nyei mienh yaac maiv maaih leiz nyanc wuov deix njuov. Kungx maaih sai mienh ganh maaih leiz nyanc hnangv. Ninh mbuo yaac maiv doqc jiex Mose nyei leiz-latc fai? Mouz norm Dingh Gong Hnoi sai mienh yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv zoux dorngc Dingh Gong Hnoi nyei leiz mv baac ninh mbuo maiv maaih nyanc, maaih zuiz oc. Ninh mbuo maiv maaih zuiz. Da'luoqc yiemc. Yie mbuox meih mbuo, yiem naaiv maaih dauh gauh hlo jiex zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Da'cietv yiemc. Ging-Sou gorngv, Yie oix mienh maaih hnyouv korv-lienh mienh, maiv zeiz oix mienh dorh saeng-kuv daaih ziec yie. Se gorngv meih mbuo za'gengh mengh baeqc naaiv joux waac nyei eix leiz, meih mbuo maiv zorqv naaiv maiv zoux dorngc nyei mienh dingc zuiz. Da'betv yiemc. Weic zuqc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, zoux Dingh Gong Hnoi nyei Ziouv. Nor dauh Yesu zorc longc dauh buoz waaic nyei mienh. Beiv mangc Maako da'faam zaang da'yietv taux da'luoqc yiemc. Lugaa 6 zaang 6 yiemc taux 11 yiemc. Da'juov, Yesu cuotv wuov norm dorngx aengx mingh bieqc norm wuic dorngh. 10 yiemc. Yiem wuov maaih dauh mienh maaih jieqv buoz waaic. Maaih deix mienh oix lorz jauv gox Yesu. Ninh mbuo ziouc naaic gaax, Longc Dingh Gong Hnoi zorc baengc se dorngc mbuo nyei leiz fai maiv dorngc? 11 yiemc. Yesu dau, Se gorngv meih mbuo haaix dauh maaih dauh ba'gi yungh, Dingh Gong Hnoi wuov dauh ba'gi yungh ndortv kuotv mingh, meih mbuo maiv zeiz mingh zorqv ninh baeng cuotv daaih fai? 12 yiemc. Yietc laanh mienh se gauh jaaix jiex yietc dauh ba'gi yungh. Hnangv naaic, leiz-latc bun mbuo longc Dingh Gong Hnoi zoux kuv sic duqv nyei. 13 yiemc. Yesu ziouc gorngv mbuox buoz waaic wuov dauh mienh, Sung meih nyei buoz cuotv daaih maah! Ninh ziouc sung buoz cuotv daaih. Ninh nyei buoz ziouc longx nzengc hnangv loz, hnangv longx wuov jieqv nor. 14 yiemc. Faa^li^si Mienh ziouc cuotv mingh caangh laangh hnangv haaix nor haih daix Yesu. Tin-Hungh ginv daaih nyei bou. 15 yiemc. Yesu hiuv duqv ninh mbuo hnangv naaiv nor daav za'eix, ninh ziouc cuotv wuov norm dorngx mi'aqv. Mienh camv nyei gan jienv ninh mingh. Yesu yaac zorc longx nzengc dauh dauh nyei baengc. 16 yiemc. Aengx hatc ninh mbuo, Maiv dungx gorngv mbuox mienh ninh dongh haaix dauh. 17 yiemc. Ninh hnangv naaiv nor zoux weic bun sic cuotv daaih doix douc waac mienh I^saa^yaa douc daaih nyei waac. 18 yiemc. I^saa^yaa gorngv, Mangc maah! Naaiv se yie nyei bou, dongh yie ginv daaih wuov dauh. Yie hnamv haic ninh, ninh yaac horpc yie nyei hnyouv haic. Yie oix zorqv yie nyei Singx Lingh ceix bun ninh. Ninh oix zunh yie zoux baengh fim nyei jauv bun maanc fingx muangx. 19 yiemc. Ninh maiv nzaeng jiex, ninh maiv nzaeng jaax yaac maiv heuc qiex mbui, yaac maiv maaih haaix dauh haiz ninh yiem jaai-horngc nyei qiex. 20 yiemc. Luoqc diqc guaengv dopv mingh, ninh yaac maiv auv ndutv. Dangh coqv gaanx nyei sioux ninh yaac maiv biomv daic. Ninh oix hnangv naaiv zoux jienv mingh taux baengh fim nyei jauv hingh. 21. Maanc fingx mienh yaac oix sienx kaux ninh, ziouc maaih lamh hnamv dorngx aqv. Yesu Caux Mienv Nyei Hungh Beiv Mangc. Maako da'3 zaang 20 yiemc taux 30 yiemc. Lugaa 11 zaang 14 yiemc taux 23 yiemc. 22. Wuov zanc mienh dorh dauh mienh daaih lorz Yesu. Naaiv dauh mienh zuqc mienv muoqv ninh m'zing maengh, yaac muoqv ninh hngongx, maiv haih gorngv waac. Yesu ziouc zorc longx daaih haih gorngv waac aqv. M'zing yaac haih mangc duqv buatc aqv. 23. Zuangx mienh mbuoqc horngh haic Yesu zoux nyei sic. Laanh naaic laanh, Naaiv dauh gengh Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun fai ni? 24. Faa^li^si Mienh haiz naaiv deix sic, ninh mbuo gorngv, Naaiv laanh mienh haih zunc mienv cuotv se laaix ninh longc mienv nyei hungh, Mbe^en^se^mbun, nyei lingc zunc hnangv. 25. Yesu hiuv duqv ninh mbuo hnangv haaix nor hnamv, ninh ziouc gorngv, Haaix norm guoqv bun nqoi zoux jiex jauv, ganh nyei guoqv zaangc mienh caux ganh nyei guoqv zaangc mienh mborqv jaax, wuov norm guoqv ziouc baaic nzengc aqv. Haaix norm mungv fai haaix biauv mienh maiv dongh hnyouv bun nqoi, naaiv guanh caux wuov guanh mborqv jaax ziouc baaic mi'aqv. 26. Hnangv naaic se gorngv Saadaan zunc Saadaan cuotv, naaiv bun cing ninh nyei guoqv bun nqoi. Ninh nyei guoqv hnangv haaix nor haih yiem duqv wuonv? 27. Meih mbuo gorngv yie longc Mbe^e^se^mbun mienv nyei lingc zunc mienv cuotv. Wuov nyungc, meih mbuo nyei sai-gorx ni, ninh mbuo longc haaix nyungc, haaix dauh nyei lingc zunc mienv cuotv? Meih mbuo nyei sai-gorx zoux nyei sic bun cing meih mbuo dorngc aqv. 28. Yie kaux Tin-Hungh nyei Singx Lingh zunc mienv cuotv, naaiv bun cing Tin-Hungh daaih yiem meih mbuo mbu'ndongx zoux Ziouv aqv. 29. Hnangv haaix nor haih bieqc mienh henv mienh nyei biauv caangv ninh nyei ga'naaiv? Oix zuqc ndoh jienv wuov dauh mienh henv mienh ndaangc cingx daaih haih caangv duqv ninh nyei ga'naaiv. 30. Haaix dauh maiv gan yie se caux yie doix-dekc. Haaix dauh maiv tengx yie siou zunv, wuov dauh zoux bun nzaanx nzengc mi'aqv. 31. Weic naaiv yie mbuox meih mbuo, mienh baamz nyei yietc zungv zuiz caux gorngv ki nyei yietc zungv waac, Tin-Hungh haih guangc nzengc. Mv baac haaix dauh gorngv ki Singx Lingh, Tin-Hungh maiv guangc wuov dauh nyei zuiz aqv. 32. Haaix dauh gorngv doqc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, Tin-Hungh ziouc guangc wuov dauh nyei zuiz. Mv baac haaix dauh gorngv ki Singx Lingh, Tin-Hungh maiv guangc wuov dauh nyei zuiz. Maiv gunv yiem naaiv gitv lungh ndiev fai nqa'haav wuov gitv lungh ndiev. Nor dauh buatc biouv ziouc hiuv duqv ndiangx. Beiv mangc Lugaa 6 zaang 43 yiemc, 45 yiemc. 33. Se gorngv ndiangx longx ziouc ziangh biouv longx, maiv benx nyei ndiangx ziangh biouv maiv benx. Buatc haaix nyungc biouv ziouc hiuv duqv benx haaix nyungc ndiangx. 34. Meih mbuo naaic ndui naang-doqc nyei buonv aah! Meih mbuo hnyouv waaic nyei mienh hnangv haaix nor haih gorngv kuv waac? Weic zuqc hnyouv zaangh buangv haaix nyungc nzuih ziouc gorngv cuotv wuov nyungc aqv. 35. Kuv mienh nyei hnyouv siou longx nyei ga'naaiv zorqv cuotv daaih nyei yaac longx. Waaic nyei mienh siou waaic nyei ga'naaiv zorqv cuotv daaih nyei yaac waaic. 36. Yie mbuox meih mbuo, taux siemv zuiz wuov hnoi, mouz laanh mienh gorngv nyei joux-joux henh waac, gorqv-mienh ganh oix zuqc ndaam-dorng. 37. Tin-Hungh oix longc meih ganh nyei waac dingc meih maaih zuiz fai maiv maaih zuiz. Mienh tov jangx-hoc mangc. Beiv mangc Maako 8 zaang 11 yiemc taux 12 yiemc, Lugaa 11 zaang 29 taux 32, 38. Wuov zanc maaih deix njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si Mienh, mbienv nzuonx bung. Gorngv mbuox Yesu, Fin-Mienh aah! Yie mbuo oix buatc norm meih bun daaih nyei jangx-hoc. Yesu gorngv, Ih jaax nyei mienh, waaic mienh maaih hieh hnyouv meih mbuo tov jangx-hoc, mv baac cuotv liuz douc waac mienh, Yonaa, nyei jangx-hoc ganh norm meih mbuo maiv duqv mangc aqv. Yonaa yiem domh mbiauz nyei ga'sie 3 hnoi 3 muonz. Baamh Mienh nyei Dorn fih hnangv nyei oix zuqc yiem ndau-ndiev 3 hnoi 3 muonz. Taux Tin-Hungh siemv zuiz wuov hnoi, Ni^naa^we Mienh oix souv jiez daaih gox ih jaax hnoi mienh, weic zuqc Noyaa mingh zunh doz wuov zanc, ninh mbuo zungv goiv hnyouv guangc zuiz mi'aqv. Mangc maah! Ih zanc yiem naaiv corc maaih dauh gauh hlo jiex Yonaa. Taux Tin-Hungh siemv zuiz wuov hnoi, yiem naamh bung wuov dauh hungh maac oix souv jiez daaih gox ih jaax hnoi mienh, weic zuqc wuov hnoi hungh maac yiem lungh gorn daaih muangx Saa^lo^morn Hungh cong-mengh nyei waac. Mangc maah! Ih zanc yiem naaiv maaih dauh gauh hlo jiex Saa^lo^morn. Dauh hieh guaiv mienv aengx nzuonx loz-dorngx. Beiv mangc Lugaa 11 zaang 24 yiemc taux 26 yiemc. 43. Hieh guaiv mienv yiem mienh nyei sin cuotv daaih wuov zanc, ninh youh jienv deic-bung-haanz mingh lorz dorngx hitv. Mingh gau, lorz maiv duqv dorngx hitv. Mienv ziouc gorngv, Aav, yie oix nzuonx yie nyei loz-biauv yiem aqv. Ninh ziouc nzuonx mingh buatc ninh nyei loz-biauv puotv njang nzengc, mbenc sung henh henh wuov. Ninh ziouc aengx mingh lorz siec dauh mienv gauh ciouv jiex ninh daaih. Ninh mbuo ziouc bieqc wuov dauh mienh nyei sin yiem. Wuov dauh mienh ziouc gauh kouv zinh ndaangc aqv. Meih mbuo maiv naaiv doic hnyouv waaic nyei mienh yaac oix zuqc hnangv naaic. Dauh Yesu nyei maa caux ninh nyei youz. Beiv mangc Maako da'3 zaang 31 taux 35, Lugaa da'8 zaang 19 yiemc taux 21. 46 yiemc. Yesu corc caux zuangx mienh gorngv jienv waac wuov zanc, Yesu nyei maa caux ninh nyei youz mbuo taux aqv. Souv ga'nyiec maengx oix caux Yesu gorngv waac. 47. Maaih dauh yiem wuov nyei mienh ziouc mbuox Yesu, Meih nyei maa caux meih nyei youz mbuo souv jienv ga'nyiec maengx oix caux meih gorngv waac. 48. Yesu dau, Haaix dauh zoux yie nyei maa? Haaix dauh zoux yie nyei muoz-doic? 49. Ninh ziouc nuqv jienv ninh nyei sai-gorx mbuo yaac gorngv, Mangc maah! Naaiv deix mienh se yie nyei maa caux yie nyei muoz-doic. 50. Haaix dauh ei yie nyei tin-dorngh Die nyei eix zoux, wuov dauh zoux yie nyei muoz-doic yaac zoux yie nyei maa. Ndaauv nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Mbuo longc hnyouv doqc, Tin-Hungh oix ceix cong-mengh ceix fuqv bun meih mbuo oc.